Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muntu añárar bái Hashimullah báiyor kessú hotá loiyóre aiccí. Tóile añárar Hashimullah báiye dui tin torikar foinor hotá hoibó, onora fottí ekzone fúniyo. Añára onoráttu fúniyóre, iínoré zeddúr niki share gorá foré, eddúr share goríyo. Tóile deri nogorí kessú video zudi lamba óileyo, onora fottí ekzone e videoré share goríyóre onora zar boittate zare zare foóñsa foré, tare tare foóñsaiba buli acá ummid gorí. Tóile deri nogorí añára cúru gorí. Fúañre fúañre asé, freedom fighter or group or modde zedún niki murubbi hozorot ól asó, beggúnor hozorot ól asó, beggúnor cúkuriya adai gorír. Aijja zasé añí freedom fighter group or fokkóttu zasé tamam Rohingya zati, decór bair óite, decór bútore óite, Bangladecór kempot óite, añí beggúnor zasé message cán foóñsair, hás goríyóre Cázaran public hísabe ya. Yiántu diyan audio clip zasé social media r modde fakkar. Ekkán zasé Moigga Kukulingar clip, arekkán zasé Azimmar clip eriya. Mogor zoura fua Azimma Bosijjar clip eriya. E diyan clip or modde zasé añí kessú juab dibolla buli házir óiyi. Foila first zasé añí Azimma Bosijjar clip or juab fán dibolla buli zasé kule Rohingyar muntu házir óiyi diya. Azimma Bosire hoódde 98% foijjonto Busidong ore zasé Moge kobza gorí félaiye, ar 2% baki asé, otóba dui ek dinor bútore ín zasé Mog bagir hátor modde zaibo goi, héndilla hoiyóre hotá hoiye. Yar baade din gos sára bari sára ói giyé goi, híinore Mogor hefazotor modde loi giyé hoódde, híinore zasé ki mari féle, fúçai féle, yián Allah baade hono kiyé no zane. Tarfore yó Bosijjaye hoódde ki Moge dhakile Mogor uzu zaiyó goi, Moge zasé ziyán hoó yián fúniyo, Mogor hefazotor modde zo goi, Mogor eçe tuáñrar fúañti zodi ARSA r manúic zodi táke de óile hítarare no raikkó, baade zasé military r modde zuk diyé de Rohingyar fuain, hítarare no raikkó. Tóile híinore rakó de óile tuáñrar uore mosibot aibo, endilla endilla hotá ókkol zasé. E Moigga Bosijjaye zasé hotá iín zasé Rohingyare buzádde asé ya. Añí sadaron public hísabe Azimma Bosijjare yián hoibolla sair, Mogor fúañti no zaile, Mogor fúañti Rohingya public ókkole Mogor fúañti no zaile, ó Bosijja, Azimma Bosijja, Mogor fúañti no zaile zasé ki Moge tor beçi loiyóre gúm no zaibo hoiyé niki, tor maa loiyóre gúm no zaibo hoiyé niki, tor maare zena no goribo hoiyé niki, naki tor beçire zena no goribo hoiyé? Hé? Bosijjare hoité saiddiya. Naki tor ziyóre zena no goribo buli hoiyé Moge? Rohingya zodi Mogor hotá no maner de óile, Rohingya zodi Mogor hotá no maner de óile, Bosijja, tor maa loiyóre ki Moge gúm no zaibo hoiyé niki? Yián ekkán gorí hoiyóre abi diriya. Tóile dusára lombor or modde ARSA Rohingya ókkol ziín zasé tor sára bari sára ói giyé goi, tarár bútore góliyóre ARSA ye foran basaibólla héçe gólodde óile ítarare niyala diyó, Mogore dahá diyó, tuáñrar uore noóile mosibot aibó. Mosibot ki, hítarare dahái no dile, hítarare niyalai no dile, te mosibot ki aibó hoódde, tor maa boinaindór loiyóre Moge zena goribo hoódde né? Toi tor maa boinaindóre zena goríbolla tui lagai dor, tui lagai dese na? Tui Ruáingar hotá kiyólla hobi? Tui Mongdu Busidingar hotá kiyólla hobi? Ó Bosijja, tui ki lidar? Tui ar honnán tui ki óiye de, Ruáingar ki óiye de? Há? Ruáingar ARSA hoóde híba Mogor keppagiri goré de ARSA noó to. Bormar militari, zalem militarir keppagiri goré de ARSA noó to híba, ARSA hoóde híba. Buijjón né? Te ze ze kilip batokkol lamor iín bekkín mek gorí eró Ruáingar fuzi ainde rakér. Buijjón né? Tui ze ze hotágin hoór, iín Ruáingar koume cúndor gorí eró memori loi eró zasé fiting gorí eró rakér. Ekdin kilip iín loi eró, tui ziín lamor kilip, híin loi eró ekdin eén cómo aibó de, tor maa boin hát gucthir lota cíñor foijjonto basi nofaribó. Ó Bosijja, toré hoitó saidde. Toré hoitó saidde, tui ofokkó gor, ki Bormar zobinot, ki Bangladecor zobinot, tor attiyo sozon hoçé asé añára tuaiyum. Buijjón né? Tui nondir bacca, bondor bacca, tui magir bacca, héçe cúoror bacca, tui héçe Saudi Arabor mazé ere tái faijjós de. Kintu tor femili añárar Ruáingga ókkole honódin e tor kilip iín zasé foóraiyó nofélaiyum. Yar baade tor femili foijjonto añára sai zaiyum. Buijjón né? Tui cómoyor ofokkó gor, cómolla ofokkó gor. Buijjón né? Ekdin iínor insáf hámaká tottú buk gora foribó, sais Bosijja. Ruáingga koum Mogor hefazotot táito, tui zaráre hefazotot táibolla, zaráre hefazotot loi giyói buli hoór, iín ki forane asé na jane baki asé, yián tui hóbor lo age. Buijjón né? Tui hoódde ki, Mogor hefazotot zogói, Moge ziyán hoó yián fúno. Ei Feruwanor fua, bolotor fua, doiyusor fuan, eé? Ó Kiristanor fua, eé? Tui Mog fuzari buli eró Ruáingga ki Mog fuzari buli mone goijjós niki Bosijja? Ói nondir bacca, cóitanor bacca, cúoror bacca, eé? Tui cómor ofokkó gor. Buijjón né? Añára fura Ruáingga koum hótom ói zaiyum bóli Mogor fuzagiri añára nogorí. Buijjón né? Tui Bosijja, yariyor zedún fudu ókkol asé, yariyor zedún Kiristan ókkol asé, hítara Mogor fuzagiri gorí faribó de, keppagiri gorí faribó de. Lekin Ruáingga hoóde híbaye honódin kafer ókkolor keppagiri goré de, kafer ókkolor zasé ei muúntu zaiyóre noti cíkar óde híba hé Ruáingga noó. Zodi óito buli óre zasé 9 Oktoboror modé hámla nogoittó, Ruáingga ókkole zasé ki Bormar holizar bútore zasé ki mariyóre dúa no cúraitó. E hotá yián mone rakís Bosijja. Dusára paáñçor modé zedún niki Bangladecor modé añár mozulum Ruáingga zati baf báin ókkol asé, añí taráre e meséjcán dibolla sair. Endilla 2017 lóti onoráre zasé meséj dite dite zasé aijjó foijjonto así, ehóno Allah basai raikké hísabe ehóno dir muúmikká di zaiyum. Bangladecor kempor modé héndilla forinna fuain lóti cúru gorí, moloi alem ulama ókkol cúru gorí, dami cuar mastor hózorat ókkol cúru gorí, student hózorat ókkol cúru gorí eró añí fottí uggúa báiyain ókkolóre zasé yián e meséjcán dibolla sair. Ó báiyain, Kukulingaye ze meséjcán lamaiyé, Kukulingaye hoódde ki, 17 bosór, 18 bosór uore lóti ze moloi ókkol, forinna fuain ókkol, mastor ókkol asé, beggílinoré dóri dóri eró Bormar modé foóñsai do, Bormar modé gosái do, Mogoré gosái do, héen hoór. Yar baade mazi ókkolóre zasé dóri dóri eró zasé ki, Mogoré zasé átor modé gosái dito hoór, fargarai dito hoór. Bangladecor kempor modé asó de báiyain ókkol, zará ARSU goijjó, zará Kukulingare fuza goijjó, Zeén Kiristane zasé serak fuñze fán, bombatti fuñze fán fuñijjíla. Aijja hé Kiristan híine zasé tuáñra zaráre support goijjíla híine aijja tuáñrare hótta goríbolla bóliyoré Bangladecór kemfe kemfe duñrar, mura mura duñrabar. Mogor átot tulí diyoré baade tuáñrare hótom goríbolla bóli ki message ókkol lamar. Aññí Bangladecór nojuwan ókkolóre yián hoibólla sair. Hon hotá gán buli hoilé, yar age zasé cót cót zasé juwan fuaindóre zasé mari félaiyé, kukuling giyé. Ekzon zasé kaferor fualla buli hoiyóre tuáñra zasé 12 lak Ruáingga Bangladecór kempot táiyoré, tuáñrar bukottú, tuáñrar maa bafor buk síñor goríyoré zasé tuáñrare Mogor átor modé zasé adár der. 1 lak tiañ, 2 lak tiañ dóre besi féler. Yar baade zasé tuáñrar beçiyaindóttu tuáñrare síñor gorabar, tuáñrar fuainzíaindóttu tuáñrare síñor gorabar. Tóile mor báiyain ókkol, ki iín endilla goríyoré tuáñra ki kozar mora moribá náki cóhidor mora moribá? Duwá option ottu hon option no zasé, onoráttu zasé ki fosón lage soó. Hér bútore uggúa option óilde Kukulingar zibá option, ibá zasé ki mazi ókkol lóti héndilla gura fuain óti beçiyaindóre zasé rep gorér, zena gorér, ar suiye. Yar baade juwan fuaindóre zasé hótta gorér. Bangladecór kempot hótta gorér, yar baade Mogor átor modé diyóre eçiye hótta gorér. Ó báiyain, onorá kiyal goró, ze cómor modé ARSAr niyontronor modé accíl kemp, hé cómor modé uggúa fuain ki hóti óiye náki no, maa boinaindóre ki zena goijjé, rep goijjé náki no goré, yián onorá nizeré nize analyze goró. Ar zará student ókkol asó, mastor hózorat ókkol asó, onorá héndilla duniyar kula samma óite, héndilla ICC foijjonto foóñse fán, onorá zanor forwa no goríyoré kempottú neeli zogói, héndilla duniyaré zano. Duniyaré zano, Bangladecór APBn fulic miliyóre zebáfe zasé zulum gorér, manúic ókkol dóri dóriyoré zasé ki Mogor átor modé hótta gorabar, yián duniyar muúntu onorá pec goró. Tuáñrare Bangladecór kempor modé zasé ki Bangladecór hókumote ekkuare berec diyoré fúrai no faribó, no faribó, no faribó. Honó hálotor modé no faribó. Hé hotálla mor báiyain ókkol, foran táite zasé ar théng sairgán lariyoré moro. Arekkán hoitó saidde añár maa boinain ókkolóre. Ó maa boinain ókkol, tuáñrattú doó asé, laçí asé, cuça asé, zedún asé, iín loiyóre zasé tuáñra rastat neeli zogói. Héçe zudi APBn fulic neille engule ek kukuba haçiyoré diyan gorí félaiba, ARSU neille engule ek kukuba haçiyoré diyan gorí félaiba. ARSUr torfóttu zudi honó zudi lidaror namot otóba zudi ei honó uggúa zudi héndilla kuñtto ókkol zudi kempor modé aiyé dé óile hosu haçafán haçi haçiyoré bák gorí félo. Tuáñralla ar honó ahán zaman nái mor bái azi ókkol, mor boinain ókkol. Kiyólla buli hoilé, onorár beçaindóre síñor gorí féler onorátti, onorár fuainzíaindóre onorátti síñor gorí féler, onorár zasé aijja onorár beçaindóre hótta gorí háilla binna tuáñrár fiçór uore zasé ki tuáñrare rep goríbolla kucíc goríbo iíne. Tuáñrár beçaindóre aza félai baade tuáñrár uore zasé zulum goríbolla, tuáñrare rep goríbolla bóliyoré ARSUye e ham iín zasé niyalaiyé dé. Ítara miliyon miliyon tiañ zasé Bangladecór hókumotoré hábaiyoré Bangladecé foijjonto zasé ki e tuáñrare zasé hótta gorabar dé. Iín duniyabir muúntu onorár dóro antorjatir moholot foóñse fán, zatisonghor modé foóñse fán. Añára zasé ki duniyar muúntu ahóban zanaidde ki, añáráre zasé ki Bangladecór hókumot miliyóre, añáráre ARSU mili, cóntaras miliyóre, dóri dóri añárár beçaindóre zasé ki Mog bagire gosái der, éçe mari félabar. Ó báiyain, maa ókkol, bóinain ókkol, onorá yá óileyo zasé ar théng sairgán no lariyóre zudi no moró dé óile, onorá kozar mora moribá dé, onorá cóhid no óiba, héne zasé jahannami mora moribá dé. Onorá jahannami mora soó né náki jonnoti mora soó, honó ekkán basí lo mor bazi ól. Ar Kukulingare hoitó sair aññí, ó Kukulinga, tor kilif iín, iín ekkán, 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 ekkán Ruáinggaye zasé ki amanot goríyoré raikké. Iín honódin añzi zai no faribó. Ze kilifor zoriya tor hóda beci lota cíñor foijjonto fáñcir altair modé Allah ekdin no ekdin zasé anaibó. Allah beci dure no. Tui táijjós dé ki Ruáinggalla honó duniyai nái? Ruáinggalla zasé mari félaile honókiye kessú gorí no faribó? Moge zendilla gorí mare, añára héndilla gorí mariyum. Bormar saidottú Moge maribó, Bangladecóttu zasé añára mariyum. Óine, tui mazi ókkol hottá goríbo buli hoór. Aññí tamam duniyair modé zedún niki Bangladecór kempor modé héd mazi, said mazi ókkol asó, fottí ekzonoré ahobban zanair, onorá zasé UN or manúic. Mazi ókkol hoóde hín UN or manúic. Mazi ókkol hoóde hín UN or andaror manúic. Onorá fottí kempottú mazi ókkol neeli, héndilla pablik ókkol neelaiyóre zasé tuáñra duniyairé zano. Duniyairé zano de ki, tuáñra UN or fous Bangladecór modé emarjensi foóñso, añárar hefazotolla. Añárar hefazotolla. Añárar zasé din din zasé Bangladecór hókumotor de ar ARSO miliyóre zasé añáráre hottá gorér, mari féler. Añára zasé ínolla zasé duniyabir hañsé bisar sair. Añára zasé ínolla buliyóre ínottú zasé añára zane basibólla sair. Héndilla hoiyóre tuáñra zasé ki demonstration goró mor bazi ól. Ar fúañre fúañre sára duniyair modé bidecót asó de báiyain. Héndilla Malaysia, Australia, America, Canada, oinno oinno rastrór modé ziín niki asó, Pakistan lóti eró, héndilla zasé, India lóti sára duniyai zeçé zeçé asó, fottí uggúa mumin báiyain ókkolor zasé ahobban zanair. Hon hotá gán buli hoilé, cúde Amerikar modé asé de híinottú zasé ki demonstration goríbolla bana cúde fóros óiye de noó. Malaysiat asé de híinottú no fóros óiye. Saudi Arab asé de ítarattú no fóros óiye. Héndilla oinno oinno rastrór modé asé de ítarattú no fóros óiye. Pakistanot asé de ítarattú no fóros óiye. Ó báiyain, hókumotottú ezazot loi, farmit loiyóre andolon goitté ki añáttu dhor asé? Hókumotottú farmit loiyóre andolon goitté, misil goitté, e decór hókumotoré zanaité añáttu dhor asé? E decór hókumote ki añáráre zasé ki 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór ziyól dibo de? Malaysiar sosaitir modé zedún niki neta kormi ókkol asó, Malaysiar kune kune zedún niki báiyain ókkol zasé ar mozulum Rohingya báiyain ókkol asó, aññí fottí ekzonoré ahobban zanaidde, onorá morotfua boniyóre tío, onorá zergán ar boni no táikko. Añára zasé andolon goillé añáráre gólai eribó, añáráre ziyól dibo, híin zasé forba no goijjó mor bazi ókkol. Iman ola maincór ham óilde híin noó. Iman ola maincór ham óilde ki? Ziyólore forba no goré, fáñcire forba no goré. Hétolla aññí Malaysiat asó de sosaitir modé zedún Rohingya koum asé, aññí beggúnoré ahobban zanair. Onorá fottí ekkán esteitottú zasé ki, héndilla thanar modé, bálair modé zaiyóre, héndilla farmit loiyóre zasé ki, ezazot loiyóre, onorá zasé fottí ekkán elakattú zasé onorá ki goró, demonstration goró. E decór sorkaroré zano, añáráre fúrai féler de, añárár maa boináin ókkol hottá gorí féler, Mog adde Bormar militari miliyóre, ar zasé Bangladec miliyóre zasé añáráre hottá gorí féler, añára iínor zasé bisar sai, ar zasé ki, tuáñra iínor bisar gorí di no faillé, añára kulé Rohingya ókkolore añáráre rasta gorí do, añára dec azad goríyum boi, añárár maa boináin ókkol añára sóoliyum boi. E hotá yián hoiyóre fúra duniyair modé asé de Rohingya ókkol onorá demonstration cúru goró. Cúde Amerikar modé demonstration goillé no óibo. Tamam Rohingya ókkolottu ze ze decót asé, e decót gorá foribó. Hás gorí Saudi Arabor modé gorá foribó. Saudi Arabor zedún niki héndilla sorkaror zasé ki na hoó, department ókkol asé, taráttu héndilla ezazot loiyóre Saudi hókumotoré zano, héndilla OIC foijjonto mati uçé fán. Onorá Saudi Arabor modé demonstration goijjó héen goillé mottor hámmokká hámmokká OIC zasé ki, emergency honó ekkán zasé ki, action or modé zaibó. Hétolla hoóidde mor báiyain ókkol ze mocora diyí tamam Rohingya zati báiyaindóre, onorá zasé e mocora mozin zodi añára honó ekkán zodi gorí farir héen goillé, solution bair gorí farir héen goillé, incállah añára muúmikká zaiyóre honó ekkán faisalar modé zai farim acá gorír. Aññí hotá hoiyí de éçe búl tul óile onorá maf gorí diyó. Cóñço manúic, búl to hámaka ó, búlore kóma gorí diyóre zasé ki, asóli hotáganoré zasé muúntu házir gorí diba buli ummid gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya báiyain, onorá to fúni faijjó, añárar Hácimullah báiye beci cúndor goríyore hotá iín hoiyé, zaré zendilla hoó foré, endilla hoiyé. Kiyá eçe zodi kessú hotábattára zodi bec kom óiye de zodi óile, onorá dile duk faiyé de zodi óile, aññí yó onoráttu maf sai, Hácim báiyor torfóttun. Tóile fottí ekzone fúniyore zeddúr faro eddúr Zattú ziyán gorá fore, yían goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar montú noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like.